Lah ini kan apa sih buat kisah almarhum Ki Haji Zainuddin MZ? Depak ento. Padahal almarhum Ki Zainuddin MZ itu adalah penceramah legendaris yang sulit untuk didapatkan gantinya mangken. Karena penceramah sejuta umat ya pun dan gula satu-satunya almarhum Ki Haji Zainuddin MZ. Mun selek kan 100 umat kok. Tetapi beliau kak dito berharap muda-muda pun ada pak. Satu contoh, beliau pernah ada bu almarhum Ki Zainuddin MZ. Saat ini tuntunan sudah dianggap tontonan, tontonan sudah dianggap tuntunan. Pengajian ampunian yang ke kuntekun, hiburan yang ke pengajian. Debat tak debat mungkin? Debat kan? Tetapi Jepon pengajian yang ke hiburan, hiburan yang ke